Korkanthi constituency along puthot All Party Hills Leaders Conference asong pen bang 65 lapen Congress pen bang 60 pangrumpet pen bang 145 abangphu abangphi atum BJP along kachepa-okdun. Kedamtang Jangmipo niphai 14 arni Korkanthi constituency keparlo Paklongkam Shakti Kendra atum chepatirpiponsi Paklongkam along mei padopon. Paklongkam Shakti Kendra amaiphu Dilip Singh Terang kecharipon bangso amei along aluhi aman pen Korkanthi local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso kachetongdun along Korkanthi BJP Mondol Committee amaiphu Dolo Ingti, Samelangso Education Development Board Chairman Samuel Ronghang, District ST Morcha amaiphu Sondor Kramsa atum pen kedanglok Korkanthi constituency keparlo penang an BJP asongjapo songjapi atum chetongdun. Bangso amei along prekjam rachari asong pen bang 145 abangphu abangphi atum BJP along chepa-okdun. APHLC asong pen BJP along kachepa-okdun abangphu pen lamthe kachepaklangpon ke BJP rachari asong atum ke thirklong lapen rat aphan ason ason scheme vanpi-o labangso ning kangsam kedo pensi BJP asong along chepa-okdunlo pusi thanpon. Lapen APHLC mate All Party Hills Leaders Conference atum ke election a-symbol kelar aputhak ta ning kangsamsi chepaklangpon. Party la Paklongkam jitu Shakti Kendra. Laso Shakti Kendra under polling station kethom do. Beloghat left right, lapente Dikrutpi LP School. La kethom polling station pangrum pen jipin ladak rat PIC amei. So, isi public meeting nelitum padolo. Labangso public meeting along abangsi penang an kaprek kaprek asong along, leke APHLC lapente Congress aso asong pen nangjoin dun abangphu atum do. APHLC pen abangke total 85 ne do klem abangphu. APHLC along klem abangphu atum abangsi BJP along join dun do. Lapente Congress pen abangke more than 56 klem abangphu atum abang BJP along nangjoin dun do. Lasi ladak pini labangso jitu rat amei pi kepado along ongdung arat ladak pini ladak chetong. Ladak ongdung arat atum abangta la non kevangji election abangke la jitu Bharatiya Janata Party pen kachetoidun ake Amarsing Tisso aphansi pehai vek pu pu ladak rat amei pi alongsi kadokave ta lamchak nangchipidun. Ke pusi pima ning chethe ke lahelo. Athema BJP atum ke ingthirklong lapen ingkangklong lapen monit aphan setame penang an akerap do. Orunodoi pen chenglok, scholarship, lapen keduk kelak, hini jangri, hemcher hemplak atum aphan setame alanglitum ke akerap thektik. Lapusi nelitum neli chikpusi pini dak nelitum meeting along setame joining program along nangjoin dunlo. Kedamtang ningkan ko-an ningke alanglitum torchlight pensi alanglitum kedang an asar ilo, torch choklo, torchlight ta chini chok. Sitame sarpi sarpo pirthe monit atum aphan bibi akithi thanlo, torch henlo APHLC a-symbol ke. Than lap aphi le non hoisi kesi a-symbol pen alanglitum. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.